Mbia mwana sana mwanchi umurigeria bwigitaseni kya Ndizi TV nebiro binde nende tugukwarigania ase ntunda ya gatatu irinde tobe tugusanga na yasubwa mwasumuro biri obwensa kya bono mambio mwanchi umurigeria unanali era bukarenga umugenito obereka gwikirana ase studio nimetengano bwatama boli amange oganetie kumanya ase mambia ya lero kulinde songa sensemeli mitandao sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Boigo sanga na intu gwitira sinamba yesimi ya 0792192834 otumanyenga yoko bwati umurobeli ko na boigo libo liya gasomo gani bweli tukolia lero ndirelieli. Kwende karibu sana madam. Thank you very sana. Aha na wako manyo manche murigelia na kiokorokwa ngayokorokoro gasoro ngoro gusi. Asante. Sasa Maria tango kwa Daktari Lista Nyamasege. No mwalimu by profession. Na ngosoma Kireri Girls. Na inde no psychologist counselor. Professional. Na inde certified professional mediator. Yasa mangana yobogayan. Ngokoranda aro. Ngokoranda mangana oburiki bitabu public speaking. Mentorship. Okay. Nimbate biashara ya Zion Link Driving School. Okay. Neremero. Okaranje no moibori. Como parent. Okay. Okay, ere yake kima. Etawana mwabeta mugokoro mugiro. Back to school. Tiango aligo. Egera abana babana baitu. Abana baitu. Okay, enyo bari muto ibere namabira amanga. Ono ko no cyandikire. Okay, ere yakegema. Abiya sana. Akorinde engana neroro yabereke go gicando mwancho murigereria. Ngo enda bari aseke gambero. Koigwa nka tigato kwanira mangana ya isiko yeke gambero. Iyo korko nganero mediation. Ko ukora tebingo mwancho muri mediation ingentokya. Ase so muntu wito gweke gusi mediation no bogayana okugayana lakini kore kumurobiryo manye to bogayana imbwa kabeire kurukare bantu bacha babereiga muntu ndo batagerera bana kirekina mugambi nabakugayana abante se binyoro inda abantu nabakugayana nese kanisa mu pastor cyo bagambia lakini bono kugayana uko ikore organized kubangire kuri no murobiryo nende kubwate bakabono kwabeire bune profession ekiagera kwatwarire system yaye buna bono ndo mwarimu manyete ubwarimu bogokoruga no bugayana nabarobo nabo mete mugani bogokoruga so mbugwato muchokoye na inde bwachire bokana boko basomera certificate level diploma level. Okay, keregere nabukora tosemya nga ekiro muntu atete gosomera bune course eyo maybe qualification century cheche. Qualification ye course ye no muntu uramanye ko kugamba nabantu. Eye skill abantu bakoebwa. Unabona abangi bayiru baraba pastor abandi bayiru baraba gangi abandi bayiru barimu abandi bayiru bari chiloje advocates bono uko ewe skill unorachi ko gambege nteke uno mochoko yuri umuntu gabwata masomo igango nagore the form 4 emyaka biyayiga yabeire emyaka omanyete buno muntu nabako gambia abantu anyete nere na indoraja orarase no muntu onya kwa muramire muntu ratari ko ba patient mediation ile to ndoro molemereria bono chisigente kinabokire open asabantu nende nabotoko gesomera twanyara kire buna bono muri workmates iga babantu bakogosa no bagayane nabonende uko bali school ese muno ena abana baito bende kubasome bugayane kera ngo gosa nabali boka bakorera no bugayane so kera nyorire skill eri bune organized bono bako yutumeka akonya abantu bagate conflict oserio mana abantu babeka mangana buna batagetikira umuntu isane. Okay. Okay. Kirikende okugayana okwiga nigento gianchire nikigambiro nigento gianchire ne serikali. Okugayana kuru 2016.
na inde nkora se constitution inga mora allowed na mbone kesi ingetoka kiachiri use police mora allowed kwa alternative dispute resolution yani chirende nere mora agamba mangana ya tutarasoe court useke gambiro mora allowed kote batika turakwana mangana ya tutweka bono kurwaria kera achire court gosanya kiro kenda asinyire na kera bekirwe court kurigere rigwara tamangana ya nayo usiano naye madeni naye abantu bagosaine tigara tumwobaga ubugayani bono negendo eserikali ebegete se constitution gendo gete se constitution egende kinkera ase kigambiro ase chikoti cheito ngeno kere se constitution egende kegia chagito ne chikoti a court Supreme Court igakoru pilot 2015 2016 kigachake mirimo bono nalieri bono yachagite training y'abantu abachi mediators abantu bakamanya guchaka gukora interview na inde gukora interview na chief justice gobona bono wakwarangerirwa wasoma wakora application application ndobwate committee ya mediation yoseke makanyani ase Supreme Court ikorukunga mediators mediation accreditation committee mediation accreditation committee committee yeye nere guspia edia mangana a mediation Kenya ngima no aria no nyene college that will train mediation masakaro ko iro bari kereri no tate ko soma mediation wasomire wako no tate ko chaka ko practice as chiko chito apply go chioro code of conduct yeito ne mediator ngaki wa behave bali na bago discipline bali bona bago bono na baba kubo baito na tora bari mutu bwate TSC na mediation na batu bwate mediation accreditation committee ebwate pakoyo gitenene registrar bona asekire court ebwate mediation as high court chire ntobwate deputy registrar mediation so registrar no ekale gorari deputy registrars no bara na bona bakurigire cases chiria trata register mediation igobone bigambero ndia bwate mediation na ende case kia ona bego verify mediation bado kere court ige court yeri yatebanga tuage tomire mediation ye court igone process ye court ya be adopted with a process ye court biamona sana Dr. Liz asoko eresreigo asobwagale biamona sana mwanchumuri yali abigita seni Kiandizi TV niko togente gusanga na Dr. Lista Emambe yabonoiga oyogendete gutumanya amange iguru yokogayana omwanchumuri yenye kubwate ibulirinde lyonsi agotete kwemanya amange emambia yabonoiga sanga na intwe kwetera sensemerie mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net boigo sanga na intwe kwetera namba yesimi ya 0792192834 otomanyenga yokubwati umurobel kurna boigo liboli lyago ndirelele akonde Dr. Lista abokora tatebinga emirobeli kiri kubwatigwa ekero umuntu airire maybe kina kya yasike gambero yamanya gwatebi unga bono tigabaende bagayane enganiga ekero wa fairi case kuti case yake fairi yengu chakere process ngobere screened muchambuwere barre case yake civil criminal succession labor children kodigere ribire barore case yake tigakegende sobugayani file area ya be kwesense mu yobugayani ya we department ya bono mu judge gago some file ye parties bali no bale se court barangire ku for mention bono bago some rubate bigwa case yake keino na twa appoint yo mugayani okuru kwigana iga no mugayani nero yo no kwatukana ngoli kwate ubona abantu abana bao file yeye bono inu genda muchako boga yani tuabaire ama tuko steam motore de report lakini ngo muri tutakibona mukona kugenda mwanya ku report so inenjere yemo ye case bunage gosoboga yani bigono mu judge ko verify case which is oboga yani ekere case ya so ire court
asenara abantu babweka bateba bari bamanyire obugayani amanyeta abagayani mbarabi abateba abantu bwato bokongwa bubole mu umugayani otagocho togambere eri ebone inamangana isiko yekoti akoro ku private mediation usobugayani bwaka kando ne koti nabo kolente keski yao aso mugayani moikaranse mugayane mukore molike muna mwalikerana report eri buna mwagiri nabone ko irwe file wese court to chiti court na advocate kende lakini mwe wanandire kutoka kubuli report area mogenda mulike affidavit moicholie mo file ya so court umujaji atebe na mwabwa dikina kirega mwe wanandire agetekerege so so asenseme doctor oko deal directly no mugayani yes asenseme bono ya magiga ayabona no bwate case no muntu gete utagete ko gende ko lakini no maito mugayani kwandangeri na akiri na abagayanire twaigwana ndibuna mwabekira mangana inu mwatebira mangana itako genda iga bona no twaigwana ndiga tokulikanse agreement eri mwasettle na tokulikanse tobolinga motaka mangana ya ba registered ya se court ebe buna enga buna shortcut ko kolengete se court bono mwanjira mangana ya nde court igera monto tacha goncho kirundi mateba yi bono file yego neri bwayamo ya so court ya ba adopted bono mwari bageta yo baira case court lakini mbo kali mwakora mwatanga na tuigwana report itigabere se court yes bono bune ko bere se court mo judge omanyire ng'abantu abagambira nete no bugayani bare tiro kuigwana kwabo iga bono no kuigwana kuri mwakareta kwabeire buna ne judgment ye court bono ya be togonjoka ya bono mwaigwana nire that's one way nanda mukwa mwamukore igo mulikera kino muntu atwara masakaraye nantu akarito bugayani na seniti one mediator ya renge mediator ko certified ekikwende yawe enge yo mujaji bono mna mwaigwana na ikainwa masakara ino bataeta neti ndo bakorira manganayi ko baraetane na bagoteba ngantu wachite bakobugayani tukakora ama agreement neri koro mugayani wanjeranire ko bugayani wakonyira abantu abo ngobone ko teuji kwanganga yente kingia wano bagatenga ki file bono yeso egaiga ikibono enga buna naende mwaigwana nde mwasarania maito bugayani bwati appeal ekiagara twakoire ribaga mubeke buna motagete ko teriko chiko kwamwera evidence ya ote saini mubeke buya buna motage na motagete bono buna moko beka buna motagete egente ekyo ekina kikia ba finance muri bono kere better than a court 100 times because mulijieleza maite court yaria elo yabona yago tebera yabona go tebera pension na bera abenge na tubati magoso na bogoso ikoti kabisa na bogoso echera bono lakini bugayani amota kibona kitoko buna tagwanchira na takola igarinde ekiagere bole mediation yere win yani oko kungankwabwa yo nera nabwa bire moko sacrifice mwensi mwada tikatwanjira neke takola yekero munda abweke no ndabweke mediation is win okay gobano private mediation it's perfect court next to mediation ne through a court even though biachire court bia tomiri court mediation lakini endeni numwera ta mediation bona kitota ganga kino na ali ebinyoro no ene stikanisa abantu ko bwate mangana makongo obugayani buganeirie ndigia bakayani no toka iga butambi chikoti ali no tokolemere bo mugotange kesinkera mutakongambira nabona mukwigwana maripo nanga kyo mukolipana tubagambire kesi okay akirikende Dr. Lisa akero montai mukiri gitambukiro gyokorigia obugayani isiko yekoti gose isiko yekegambero akirikende ngotakerwore oreta chi witness una ekoti ekokora procedures chae ekera togokora obugayani twabekira mangana ansi witnesses yensem evidences chionsi oda achirigereri tu konyora ka information lakini chiri ukokonya kwa mwekesi na abantu aba babere bagucha chipati chibere atabenga egento tokobuna no yegento tokobuna nike kwarari
bono twaretire issue emesa ntubona tokuringa abantu abangi bagozanite barwanite nki kiagerete bakarwana gusoko rwana uko naki kwa affected yo noyo umayete ngatumeka chibese ngari gichipitiri ngakoraki ngokwa ibure chibese cyakoreki cyatumekera na arwari gusitinda arwarirwa moyo no urwaira atakitarwarirwa oyo anjere ningama ene ntwarwanite ando borobori bwachite namwagite bono ina baya na bari bobe bono ngakioro chitokore tenerure tigamwire nyakitari kwararire usenje nerure tigamwaka na chibese chinganaiga irwariri ayarende gwanjire enjanga chibese echo ngenda ngerwari chamangana yatwakori buna baya kuyigwana igo eshu bayigwana nerana eyo n'abantu mbachite bakarana abantu babareteki bona iga abanyene ngwanjire nabarenga bamwe tutakwenda tutabeke mayana alia tokora namangana na mangana ali buna twaya beka ali mediation neboyo bwanjire ngani ngita toyo onya ali konyoli kireso mu advocate nganje ya yatindigeti mu advocate abugole file ile yere court mbago cha kondangeli njiko be witness mediation ya mangana yakwarire mesa bwezi moya kurira baina masakara tokulika tokora rwa twakora twasiekire chapter anya muigwanireti mangana tayoko bugoli korwa kuchiko tumeke court evidence yo tanga banu mediator nje igwete masakara nali getu ahimbi ye bionsi bigo serabo na gente kenki alengo mediation bona inugenda magendera neko neko tubona ndiko takamangana evidence mange kya ayarete issue kwa biri kugukwanera engana abuno ninche yara changanyira keigo totebe kwarangire private mediator mwachire mwaga yanire nganeri nkwa totebi abukarenga nabo mukwimukie getambukiro mwende moigore file ase court mugache in case abantu abaiga bache bono maybe mbaigwana nete bakoria ange gusene myaka ebere na ende bangere kungusanana maybe mbaende batumike file iri ase court ejaji na bakoria kesi yake kana yachire bono court ona watenge kesi yake ntwange kana twaga tubugayani ntwarete file ikaba adopted ikaba file ya court bono kesi kya mediation file iri te kuirorirwa tulikoirorira nga bono gete ninu mwagambite igo bono mete no gokorie koti etiriri ogokoria gante kyagera no mwahenge okuno kona guchesera akiri yetu eko chia bono kemwe igwana nete emyaka ingigi ya change igo bono kono koro kinga kyomuntu nabako no guchesa munate gete omuka koti bona mediation ineba neriye koti onye twacha twakora mwigwana na iranirie file kotini ya sobirwa no mojaji kumugoli na ayemwe igwana netigae mangana abana mwasomeru na mwigwana imukianga baimukio ko kwigona batwigwanite omotenga ogiake stamp weke file iri ya main file ataweke stike twakore genda mukara na mwigwa to koira ni appeal muno ire ni appeal ye judge appeal teyo abu mediation tubwa tinga na nditogenda tokerengera ligende ko ya teyo lakini appeal ye court ya na bakora kuna cherwe kina no majatenga ya mbindo chigende kengena chiribia yese court ne bwa appeal but mediation ikabara appeal eta iyo ni numwagamba ni numwigwana bona ande na appeal kiyo chikolikia endo tebenga mediate litindo chiko se yaga ya ne ngane ebya mediation ne process yokugaya n'abantu aye mediator orororo oyo libaga kwane oyamutegerere ono babolinga buna mwakwandiga aye nkikwewo bokomugoyo ayali kanse ishwe yamo ne na ere ndeshu igonki mangana kitogo solwa abira tatane mangana nara togo solwa tujake number 1 inganeri ayena kioriro cyo yosabire kibasa kwarwaye kwa mu aguchikwerware ayena kioriro atabe na maene no enje ndo na miete kibese ndo chenda moya chikwerware lichinga naiga ayena kikware yende ko na tebire bono turichi umupira na bago chesa jeni go abuna nje bono ngona ko bali baganga kwana bono kelibata igomo igwana nire ayengo mwale chiri ikomi achikwerware wanjira ayechibese je nanjira bayigwana nire kwa na nari chiri ikomi oyachikwerware ndi akoro chibese chitari fulani ago chirunga kirimo gose kabere achibe olikuwa banga ichikobeko esimiane osenkaje osenkoboko oseno chira abono iga ba witness baenani eyaeli
nandi ngakimwata katusaba okwabira bono nditomenya buna abantu omare nandi orike kabere abantu abaigwana ndire basaba ndokwabira bono tolo chine step moko genda bono nabwa machibu nabwa bwate keri baigwete bari comforted bono mugaya ni gonde neutral party okay timba manyeti mara nyinge chikesi chobogaya ni ntomanyeti banda bono turi kubamanya lakini ndo batanga ki amangana ino na yayi munoko yayi ayari kimna kwe na bayigwana ayikire na bayigwana kwa injubono masayini basayini bonsingana nje nanjera nayo no yebonjera igende iki abeire agreement and it is binding okay mbia muno sana maybe Dr. Lisa nabokora tatabinga ase kigambiro wamete kwarabira se chinga kiasi kigambiro maybe ngikeli bago consider mbina kibiri bago consider batumukugayana ebi nabuna asibo ebi nebi byabantu kukosa naiga madeni ebi nabuna ebi mukori emirimo mwagosa negose kero kende uri akaumia kale emirimo tumwaka netibune bona bigo tumwa ebi nabuna succession bari munara bona abantu abambaigwana ine muguri agacha akagora bona bangire kumubeko bondo bana kiato mirunga bona maite succession tako gendera determination ye case kiotera abate genda bana muigwana ne nabagegocha mangano bolemu bona linjira iga toita ine igoro yo bolemu akina bagocha mediation family matters abantu baigwa itanire families na inde bono ubatagete ko sendu bata karagenda murango emana mediation ekera muri de family yo maite family bago zawata maita magoso yabwatena abawe kabaigwana amangana ya abana bono twayitanire abana kibako ayo agukora mediation buya lakini amangana ago deal na mada mangana ago deal na constitutional issues ayundoriko ndoriko yareta mediation kyarma de constitution neri chiko bono mediation muri ngo chenjika to igwana ne chiko liko gamne mada criminal njire chiko cha mediation na criminal njire chitache mediation criminal chiko enda na uhusiano ko chiko reta mediation na nditali mono na mada ndaso titali nena mono but ebibinde byonsi bileba children families land succession civil ebinaba bigocha mediation oranyara lendo gotachirwa nse maybe kwa bana ngoche mediation ngogocha mediation ali neri chiko ne right yo muntu yabo environment environment eri trigocha mediation eri bono kugende court ikero muntu nabagocha mediation mwigwana ndachi kusaliyo yonde bone kuti kwa gende mugache abe kumana jiragachwe achikura igera machikurende amanye munago skabana mbia mana sana soko iranilia engane yo tatebe engana buna ya succession of land moiranire mediation timeti mbaroro barata ke maybe abagaka asinaro roto gocha tweburukane na mediation yiga maybe ngwala were abagaka bekenyoro baso abagaya namangana yo mo especially ekera mangana alingete endemiro maybe ngabate ngabagaka no balingekera to gwatera na nini mediation nabona twara chire bina byobulimo yakoera byasane kera mware three parties concerned ekegana nabo maite kenyinyi manyeta abantu bakosa ine nabo maite sibaja abantu bali backup eriende nabego tsanande bulukani abantu bona tokabeka limo ikega kitwa igwanga abantu bachiri beke nyoronga ba minto bari mu mutu maite manyete ligali bona bagenki bande mbaro onde nara temo chifu otana kuna chirakina bya bara tenga kipono twaeli baga the family ora swanga ali nyomba itutweka nabagaya chideka ikomi isano ekira gyakorereki kyalira igonga yo bakangubwarenge influence so as a mediation ego taka parties ekero kwale three parties witness na abantu nabago cyari abategereri lakini aba babere na bakoreto kuigwana ngaki eke obo mane bwa mangana mbori ngaki bamanyete chance yegeteke mondo ndeda yo wote bwate to etana naye nto maestu achakire te wetana na naye bona kero tugo chemesa etoko bajene ngaki astu achakire taro wanjire bono ko umuntu ndaso yagati ogwanjete agote buri maitaka magwasira sana bono abu no yo chegia siriria mabarato lakini tugo advice inga
tigakia ekero kiangire mediation ende tai lazima ngabona mubetereri kubaka muigwane nabo kegwika kiange twenga ikikero kyo yaga ne evidence cyabaga akabari barenge biye boiga bono ni bodate evidence chiko zamano ira nigete kekoti ekoti bono kuri file yote babanta bambaigwana ne mwagenda ali ekoti mwarangerigwe kandi file yaya banta bambaigwana titike keske gande yose baigwana nde bintu biru tata mangana babwata se bibiri bitano byare ndo baigwana ne ingeneke igendere ni ekoti igo bano maede mwakoti okay aha ekoro kunga partial settlement abeko ba full issues chance piche igwana ni usena abeko ba partial nga ichinde nchira to igwana na banta abekera ne agreement ne ichinde joji jiasinya chigende ko nabone ende iyo wanchirana kone goserinde bangire pi na ni file ekoti kone ekoti ekogenda na evidence trichiaye witnesses oyo wegarenda abugwabugwe oyo kobwabwe okay Dr. Lisa Kerukende ekigambero how long igekuba engane mwaba moko yiga yana mwirani roboti tobwata matuko 60 okay estini matuka ya estini apo moko ena na chinga kuna ngakimoko na moko mena kabere limo kabere na wadi ndema umera ni moko lekes ira ni tuna kwakora ira ni file ne bantu akora lero kuna bana ngende nkole omwira ni file gose kegima gose onye mwakora mwata ndo kole tibya ndo chitomerane ena mmoja kupaka moyo ngabano twakore within amatukari 60 ase gwetani ngamuga net more days bono moko report ya jinga igende toka net more days kwara we need more days and some days yokoba ibintombiro ranyore muntu nare kero kendo taraja uganiti achigoja muntu nare kero kendo tara otara beka bano batara igwana poka banyene ngata imundi kichibesa ngakano yongo chato igwana bono kware those can delay the case so you as a report as a mujaji ko extension bono kwa thenga bano ira ni file on this time okay ase bina birimo ko gukugayana kurwa sikota kerukende ekoti nugo chike ko rugo senkora bolire both parties ngamwanchira ninganeye ekikugayano isiko ikigambira ngabuna direction ye judge okay when I kina kia ko verify ni direction ni judge ya to mege eko era yenkware teki na koti koti ni yaro irune ko kwando nene maitenge ketiga toke ire koti ye ketiga toke ire mediation bono ni direction ya ko wase judge okay parties mandatory bata di mediation na babango igwana na bagochi na bagochi bata ama tena bacha bango kwana pi onda tikara to acha kiri ko baireza ngakibuga ni boro buya ngakiboko to bwama tena kimoko wino yo win akina ende muramenye bya bucyabo na boboliga irango taratem na ona inje yaya ekoti boliye gamba manganane bono gange pi gange ko kwana mate turakora bugaya bono tenga yaya bantaba bago ikera settlement bagiro ikera ne settlement yani file manya ka website choko yende reki okay Dr. Lisa kurata tebinge mambi yabono ga eker mugo chikoga yana mangana yega mubwata se specific mo komerana ngaki security yenere usually security itonere ya muhimu sana kira dokoro bugaya kero tuna bono toko yanda chikoti tobwate chamber assist okorera so gari koti gotentorendire na bora anyore ke ekine keroro kwandangeria utagete tochese muchino ali so muchino otoko ni shwana security ndobwate oko inform mugambi ya yango chade oko kesi yabo umanya bunako kwa security gose namukwe wananga obisi nera iga ya busigari mugata mwasabo mwakorera mangana ino bono security yaito is important because toko manya buno muntu baradi lakini mara nyingi kero tuacha kire ko eresa abantu biye wigende ke banda na kieke muntu no chino muyango tokonya bako babantabaya so cases chinde chire buna bone kero toko handle cases chire sensitive tigachi achari sekoti okay time imagining ng'abantu mbarora se kenyoronyo renge bagosaine maybe mbabwate influence lakini ntobwata machika mediation ekaba mwajere ngabona bugayani bona nakieka go train mediation kumanya kuno kobeka abanta bona tali raisi barwane
unless to buy it burungi ngangi mwachira nandi unless imbanchira neti bakora mediation ere voluntary tulko ba forced ere voluntary bono mujaji na ajato me file yari gwote nganje ya mediation yaya inu inchumaro de mediator motebe gaki nabo mediator burikanga ebatisi baraigwa baraigwa ne file badirane ko gicha bache muri ko chiko mwena ali ngando ko yanda mediation yendo ororo motebe mugayani nchemagana ya toyo aye to siekere file yake na bwego siekwa ila ne sekwa lakini to go default go to wata wana tindi gochi konyo ore scenario so monda default ama consequences yake rago ekena bona abetacha ditanga ni naboko kokomo agoda inga ya tinje tinda mediation naboko mweresera ngaki kero tatageti ogocha ko be file ile bona na inji file yeteri yane mata ko ya to mirwese mediation no oraga buno tali gocha buna kende tali ko gendera bona boko mweresa kwa mata ibona ni inchuinwe toli kenga mwale ngaiga ngacha lakini moigwanane moigwanete no monto de bona igo ko baeresa ba understand ekerangire gocha code processors oko report by summons kera bairwe summoni barre kana kotini mateke mutaji yako madari mogende mediation nganje yaenda mediation yaenda kurwari file mojoko kugere ni file kur mediation nokarateki noro konto roje takalio kangaira ni gocha goikabaiche muri kenga mbaigwane chifa from jiro to ichori yaira na mediation yaira na court bono naende kwanyora ndekero mundu angire kabisa gocha kotini gaene kabisa naona ine file na begututu ntoke kero kenayo je file ekineki o yesiringa wasiririe kini gosena bego kani wakane file because igobano kuno court contempt kwa wachaya kuna wata ibuto mujaji igona bogwakani kuna bekikese kego sie kuna na bogo saguna court na bogo ba summon hotel ugenda ali procedure nero yoko ile file nero yoko ile ni file okay ekero togoteba nga abantu nkugaya na baramangana baigwana maybe totebe go se a scenario nero rego ikira maybe umuntu abwenere takane osino kugamba tugoigwana ase wakano mugaya ogwakana nabono barabwa banyene ogwakana ere binde ne bya madeni ebintu bingene bya madeni ndata ngama itabu ya Sebastiane akakungakana kabira koti ona anga kimwewana ndibane ya bona bongo bangu maji bisana kitari kichinga na ayerika una baiwana chibesechi ndebyo nako chakwakana ni yana iga bagande koti jaje confirm ngama ene baiwana ne kera no bana ko testify koti nga nela wana chibesechi namoko mokwakane ngaki bono ayoyo gwakana chitari kichiri chiete chitari kichiri chiete chyo gwakane umuntu uyo iga bone yaba iga umuntu uyo uchayire ekododa bono uyo ago chio report ya mediation chibese kiruna to igwane tana go tana guchirwa bono ngakekera tana guchirungie koti ekokora ekoti naende go summon umuntu uyo una mwaigwana nete ndara korera bo oteba ya naende na amigo to senga bwana gusikiango nkirindo tamotebete bonga kiobangite ya ngumwande umuntu yachi nandanya gukora gosori bone kerege ko yagoche koti uri no kubgatwa unakubwatwiga prison yabo so direct one court contempt okay wana wacha ye court order so ekigambero ekero mwakorire mediation moigwananire ekigambero nakigiye kufuatire kurwabonye n'ikibesa bone tairani una twakora mediation njegasi yane yaedira una nairani gasi ekifile kotini ekigako gandira gochiaria ekoti godiri nakero kiagera bona ye kwairo mujajinga banda batwagambire bane bone gento kerio kerisi ne court order okay one to baire one is no longer your agreement it is the court that has confirmed the agreement ngana baigwana hiyo uko fail ko karabo eko deal okay ekiro konyara maybe timeti usikwa umire circumstance bunejiga maybe mwagaya nire ngana baigwana nire umuntu oyo gusepati yemo umuntu osirire ngakimogocha mwagenderera ngana iyo kero kende gwakana barengi yeah onu muntu yosira
bono gote ikotode yalenje kuno muntu yongo mwaka nari mara nyingi umuntu maitana bago chari poti ali sa matanga ngaye ndo deni yana jakora teki ya mangana mna tuwane tena china bana ngati atara tinde ku yende ke ko ya bu maita bona ali bali ba ko ranga maine yende kenki ali kyana bako ya dabe ke injunction inga bari yo taraba we kana kanu chiba igona bako teneni nara laudi go teneni bari ko toda bago teneni bagata baten ochi bestiana bwate ya tura bwa kana bana tumanego bono dosa no de mwabera ndokoraki bono naba uno mundara amwe lakini asa ko kile munganaga ni rwa kanu na ata kitaka no ya tara tinde ku na bwate right yogo teba yaya to na bwate denia bono rende gete tige abantu be family bamanyanga kibago sulishe denia okay ambia mano sana sokwira nilingane yonte tora bwatera gabu turasaso mutima komokiga tokwira nanta betogosanga mange mbia mano sana umwanchi muliyele bweta seni Kiandizi TV nigotoka ntagosanga emambi yabono iga na Dr. Lester Nyabasege oyogenda tegotumanya igoro yokogayana kerto berto gokwanera mangana mango mwanchi muliyele karongo kunyelenga onye kobwate ibolirinde ryansi nabogosanga naintwe abe gago kwira nelia kurende tetorasio mia chiduka keigo toko irana ntobe tugosanga amangia Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emyemo na 50 amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagaligi yali kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ochakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine byabaroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo usire byago byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Butambe kuruwo mucyubusongo edukaneye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Ouru Superstores Limited bunabono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari iki cyuma cyukwagacira amabati
amabati, emisumari, kisimiti, kirangi, kisengenge, kiwilbaro n'ebindi binge. Nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyore Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore Old Sansura Building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwancha bare insurance chiko bwatya NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagetari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisi. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisi. Health first and health always. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School.
Umurandia George Omolo n'abakora imirimo b'ekanisa ya Redeemed Christian Church of God RCCG Kisi iyo yachagete kitariki 53 cy'umutinyu kyanda umwaka w'igiro 2015 nigo bagukwarigania asugucengera emyaka 53 y'obukoreri omanene yesabakwe mtwe kanisa ya Redeemed Christian Church of God Kisi tokora unomo pastor oito Pastor George Omolo twakwariganire asomo yegabwo gucengera emyaka 53 asomo cyogusi mbatware revival ritukoria Jumamosi kitariki 52 cy'umutinyo y'ukyanda gochakira chinsa 14 cy'amarakoba goika chinsa 12 boigo cy'amarakoba kanisa yaituge gutoka aiga NCMO ya Medford angene nyagitari ya Oasis Jumapili yekitariki 53 cy'umutinyo y'ukyanda mbatware Thanksgiving service gochakira chinsa 2 cy'amambya goika chinsa 52 cy'amugaso Jumapili yeyo chinsa 53 cy'amugaso goika chinsa 14 mbatware worship experience moyegani gora atake chinsa 3 cy'amambya goika chinsa 2 cy'amugaso kurwabone ndo twale worship experience guchaka saa 8 ere saa 11:30 cy'amarawa twakwariganire tariki 8 umutinyu kyanda wo mwaka oyo twecengere amo obonene bwa Nyasaye enganene y'umuyugoyo nigerave next level umurandi omonene nigarave Pastor TL Berul kurwa RCCG Sweden mwariganiwe mwensi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biemana sana mwancho muligelia wigita seni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania Asentunda yomoelio chinga kitogende gusanga imeyo morobili winsa kia bono mambia togende gusanga nere Dr. Lista Mukeira oyogende gutumanya amange igoro ya mangana alingete okogaya no mwancho muliengo kwaligania Asentunde yiga togende gusanga asobwa mombiemana sibali mugende kubwati omorobili abo igokolika ujumbe chaino bono mambia ekerondo cha sensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital nindoche Edwin Matagaro Brownio Nchari agotabanga good morning Estate of Nyariacho, the capital city of Nyamira. Agotabanga tuned into the world is happy to hear you. Mbiamano sana. Natasha Mkita agotabanga kurwa kanyimbo nele toto la Kisi Nanzi Ongiri Nikondani. Rineto Ndieki Miruka agotabanga ikorongo ikondani. Kirondo chenga Paris Onyona agotabanga say hi to Dr. Lisa. She's a mentor. Biamana sana aswali maganda takubati umorobe nabayigo kulika ujumbe cheno nabayigo kogokera obokoreri bwaye Dr. Lista kuri ndi turigelingo ekero nto batogokwanera nga akero montata ite engana yaye egayanwe nabagwetera aseke gambero wasina bako reach out directly to the mediator certified professional. Ekero kurigereria ensemeri onye na tebire bono tintaiti ngetera sikigambero akero kende nabokora tutebinga ekero ngukorangiria maybe nimbwenerete ngakanire Frida kiregendo bikoro kunga professional Untuarenge omogomo moisonde ako patore professionals massages state they are paid for nege koma certified professional mediator kukicha kwanyarire taite yunande kwa qualified service endoko hofa is paid for nayo manyene uratebe ngana abakonyire that is paid for no nyene kere ko tiego ko ekesi o handle okora
baigwane baigwana ese baigwane nusu file yo through evidence ya chirenge kesi ke mwage chambire mpaka esige kirangianga sekiande nusu baigwana bose fuli mwagiri amaponaro nekoti wakana so ekoti okwa chibasegete asifile ya okay gego kwa file ibere stato chibasa na chicho ngona kwa kere ne bwa standard payment okay ko genda private mediation bono n'abantu tagete bachire sole bono bakwanire abu no mu kuigwana nangaki nkera ngo kole mirimeye chinga kitoka ranze session ya yamo ko chinga na ya okay ose process yengima ko ngachira chinga na ya ekinege ndoge cha up front kwanza keramo kala private mediation tali mangana toko le manya kugwakana oko ngakana namanya gocho kukaranza okay chibe tangani aseki kobera en nature ya bantu yakoranga bataigwana netigo tubakonyeti lakini aya nkwarengo wakorire mbere okay nechi option ichire isato baigwana pi ose baigwana nusu ose baigwana bona aya chi option ichisato aya ngengwa chinsa chiao wabekira abantu amo taliyo kwasinywa naba bantu ara rigid stance okay so wakana naende payment up front before moikara mokoigwana session ninga tokaranza chinsa ibere chisa toko chibeke mesa chiakani okay ngo chinsa ibere na chiko araiga usige to mukutana mugota kama na ya wana ndo chengu liba to chego session nene tia to me chinsa ibere tukorane na mwana wose ekesi ekekegima chirende astra iwandi atokigambe 12,000 toko okay chibeke mesa asto kole sagwe ekiagere agreement elingo balike kole okay uyehoni yesaini okay whichever way muliki mwakura okay so payment nero ande datige kero kuyerigereria nere chipa kero kuyeri nekero kuyirese ekegambero ande so mwe ko ande so mwe advocate yes acha akabano kugata information yako likira keregento aenda file ono before no nyegera gente kigetara cha sobuga yani abakonyora mediation yani the judges chomu advocate judge mu chijiriona kumwaka nanga kwa chinde chalenga nuna kwa chwaka ne mediator ono goranga waitiri chi process chintambe bisabu gabeire kumwari ko cheri ko segete na mwari kwa nani chibasiri wakanumu mugaya okay ibo kwa kana nkoro yamana sana fringo kora na bono ndatenga ki kende kendo cheskero che bandamu ko tigango ngende mbakonye tubwata voluntary keriore lakini kumwe gwana ngana malipo up front okay kergende ngugo cyo gwakana no muntu ukorangeri gose both parties bono bakuigwana para babiri maeta bono kinendo moko babekera mesa ba discussing andaraja tikatore igwana okay ningo ngakana ata tochi koshare gosoyo urangiri tigagwakana gosoyo bwate bono naro ugwerwa gose bagate bantu esto gochanga una bakuigwana na iga bachichange bakochie kuna bako ende so mwande bagati bakuru up front yo maeta tibwatinga tebatinga naga iga nabo bono they agree na inche na kolikia na inche gocho machando manna tigangwakana gose twensi babere yato share cost lakini mara nyingi kwa rolio fie tinga nero goseire tari go takagwaka na besa oyita gwaka na gono na kwa beka amo okay ambia mono sana egentonkero gabukwa bako insist certified professional mediator kirikendo ase faida yo mwanchi umurigirerio lesiko gali umete ense ya Kenya sikuisto twale chikonomy chinyinge abantu mbaroro bakweruka maybe barabone chi mediator of which batali certified ngakyo monta go paramanye nga mediator ye nere certified aliese koti kere koti yugate list ya mediators okay bono gwata kirenji kugambere kina gwata uriyo kandi office ya mediation atabenchi ekerie Dr. Lista nyamaseke gose ne media bona ari babuche bote biye wino egwe naboko mwemero
enga muna TSC number. Okay. Ona bwana TSC number TSC name manyete nchenoyo. Na into to bwa mediation na accreditation number. Mune namba ya 913 2021. Okay. Bono yini bake card into bwa we also have our cards. Bono na boko maunda ko confirm umuntu yo na engage. Enga buno ko tabanga kinga na kwa doctors and doctors. Yeah. So na boko na inde bono kutwa ekera tu binde interkwebisa. Interkwebisa. Bono bo you know agenda ali ekoti okanyora ne case yo bwa atali bugamba kwebisa nkoyo. Negendo kere direct but timbuya oyo kolikyo manyanga mangena bongo gotoma ndigerio mugaya. Wasena bongo ende ekoti manyara ko wasena manyanga no mugaya ni boli okambale buya lakini otama ito stimbu ati masaka tobate masaka. Kiara we go and training 40 hours. Training yere tara. Pako chako pata ndo chake mentorship. Ko korasi enga buna teaching practice. Okay. Ko korasi mediate ende. And the mentorship bono apply rali ba konchiri na bono you can start. Nende na poko jara bono toko bana na bagaya ni babiri. Ko mediation. Bono babiri toko gaya na bantaba. Iyo sinara ri brenga ngaki ke twara so ne topic ye. Ko chopu atis. Yeah. Bono ne igiteli ige you perfect. I bono ko teamwork. So negata it is own advantages. Okay. Maybe naboko tutebinga baisa ko sono na sense media mitanda asinaroro maybe baranyale go search barole go se certified mediator simbaroro. Base ko so sense moya tindama as a mark as a mediation accreditation committee. Okay. Ne as a website yaye na botra base ko nyora information. Chikoti ene ko nyora buna ali ko nyora chikoti each. A list in the system but I think into what ever list so as a system. Okay. Na boko mo search omanyole. Kuna bono na bomo kero na reka ko go ba accredited net trainer. By the way I'm now a mediation trainer. I'm a MAC mediation accreditation committee accredited mediation trainer. Bono na babako iko ba rento editari anenga umwari munta getachi ko bese college yane Nairobi. Okay. Bono MAC yali obis Nairobi ba check as a system. Ba ko nyora data yawo oyako rukuiga profession yane yega egerete igana ka certified osabi chikesi chinga na igese koti gete chikesi chinga na iga chiga faulu chinga na iga chikaenda half pass ka bikangana yani report yon sipingo nyora bari. Bono bago isane kamna you are qualified to be trainer they accredit. Una bona ma trainer as a mediation college ko Bungangaza mediation college. That is a training bono bogo training abantu. Na inde they are accredited bajira nuna. Lakini tingo soka kurwe bush ndio ndera na now training yeah. Tara ba accredited like TSC tara mabona bono ende bwali mutwale. Na ali mark ya ito nere go approve. Okay. Nere ya go approve ya bono for this college trainers to my day 1 2 3. Go kwa say data bank yeyo. This akarajia certificate yakara kwa kana you have signed as a trainer. Check barenge training to mubwate bamenya kwa accredit umuntu. Okay. Kirikende kero umuntu atete go train mediation mbaroro maybe baranyore online classes ama lazima bate. Mediation igere physical mostly. Online era be online ndo kuna kuinyorania. Eri kuna refresher. Okay. But mediation igeta gete eko era ngutu gete twakora role plays. Tutagete moba bono muri gracia abantu batano. Ayakabe mediator. Ayakabe party yamo, plaintiff, ayakabe defendant, ayakabe advocate. Bono tikatora mna mokwando le case tu abaire ne ke case samari tu aba. Mwana yo Bible mwana yo gachande ke Bible ba modi ba mona directly. Bono handle that matter. Bible no yo Bible yo no father the man. Bono kokora me role plays. So many of them bono gali ke online no chuchi kora week. Aide takatore mediation. Una bantu kwana naye. Nesa utiote yes. But take a local digger, Munango Kwana, or Nambegate Munankaran, Namoranga, Monto, not comfortable. Balls, which is considered as sana, you can talk of mediation. Actually, communication was omitory. So we check on Naku communication, good listen, you know, my together. Mediator must be a good listener.
Yes. Active listening. Erinda agosome kere ngendo nona gukwana esauti ninyi gwete ninkoroche bosio ndoche buno muberore. Ndoche buno kona communicate. Na bakorora ngomonto no nyitaba ngoro ya tesibugeti. Online. But for fresher, but to go admitting at the batch class. Okay. I'm at a week here. It's 1 week intensive, 8 hours a day. Okay. So That's foot. Okay. Mbiabona sana. Kerondo chenga sensemeri ya YouTube, Justus Omari agoteba from Nyamira agotanga says bravo Dr. Lester Mukeira. Mbiabona sana. A mediator. Okay. Robert Makura agatanga hi Lester, agatanga good to learn that you are a mediator. Long time. Okay. Mabulende lero bamanyirenga ne mediator. Okay, erebi yake gima. Gende Dr. Lester nabakura atatevinga obuya bogokora ukugayana mboro biyobo. Mediation number 1. Relational. Yani obwa amatebo koirana. Anyense yegentongera mundu ra prefer no bwa amatobya. Ekiagera bwa amatebo sarigite ebiragera bya sarike omubiro rwarira. Okay. Namba kabere voluntary. Nanjera nire akite togamba mangana mediation. Onita yokubetereri. Ekiaro betereri gwe kwikaranzo mukutano nabo ko okire kirito kwana. Maite kwikero kwanya repati ego jata maite ndaito ko kuraga iga nduga iga bani Ganda kwanyo so mediation is voluntary. Mediation is faster. Okay. One of the other agenda to karanzo to gaya ne case to kore. Tumemaliza hiyo case. So is faster. Mediation no bwate chingu cyo express yourself. Ebintu biro tare kucha kokole se court. Yes. Ne court yo madara bokoire kina kagande court even 5 good years. Yeah, sure. A process ya court is very expensive. A lawyer liko gampotara nere bakokore kai kina osemwazo kwande andi chibasa taka kunafanya benefit ega 30% ne yani. Okay. Ne yao. Are you seeing one costs injirago? But mediation is fair. Nere fair same. Neutrality nere is mediation. One of the njengo chagande neutral party. To manyeti ninko manyeti anya kindo cheni bwate conflict anya you know moibo you know ani bwate conflict wango decline ikesi. Okay. Because mediation thing is confidentiality, neutrality, and voluntary. Yani kwa vile neutral, kwa sabantaba, toliko babeke, toliko banachira kina, toliko kwa kansemene, kwa vile fair to them. Peru lengo kwa labda mediation, na ende faster. Abanta wakiro monta feeling amanyeke na wini anseme na iche na wini. Yani ere win-win. It is win-win. Okay. Ndibona convenience neri na mukigamba na uma mediation ko kwanta no next weekend. Unabona ma teacher. But ikera ndo mwalimu madenga ekesi my parties we have agreed na bara na dokumena ne weekend. Yeah. Ana batoso ekoti ali tokale even that weekend. Na batoso ano ina stora iguana ne. Ucha security yakora taki. Ero mayete muna am save. Kende lakini ende mpana ko igabaike lakini ende unless ende na bara mumbale ngeda lakini mtu anakora na kokubeko ba save. Kubeka sura be secure in case of anything. So mediation has advantages. Na ende kumwa mwakorire kinege appeal teyo tucha kwena nanga nande bono tucha toira ne court imondo igo ko nakoba follow up nga whatever was agreed kiaikera nire nande na thenga onyege go chikobune agreement iringa tochiko ko tuwe kora bayigo wala ngira mediation igari ndisto chagari okugambira nabona mwakora ndinga ko balista tali monto ko tali musigari alibuna nakora ekoti ya pikire gendo kiri Okay. Ya kihoniri ya tawire bone kinegia bono gendo monto ko kwasera tali lista ne koti kwa kwasera so possible consequences sinchirora. Okay. Eke ultimate kusika iga asoro kongorwa gusi agesa mediation yecha timeti abantu ngakyokorora kongorwa gusi babere bakomanya chikes chiabeire cleared from court by mediation baba mutaye kuchakira January bakabono the last updates to it there were 274 files in Kisi Kotioka. So imagine, eru munere gaijo ri file.
ye koti ekero mbogayani bwachire rero twaire chifaili sana chiachire bogayani mami sana emo kuna chiko na kosoka cases chine chiri chiko na chiairire bono go clear to the files backlog. There's a lot of work in the court chire pending so ega ya very well appreciated in fact Bakalero chi advocate muna the last training we did advocates in Baringo Valu train mediation no lawyers bachakira na go train mediation because you cannot do without mediation. Mediation is here to stay na ande ningo tabi karuto ikedo chukora na hindi ikire baka no na baga kabeke nyuru bara akoro bugaya ni bare to maga na ali abese court na ande court ya adopt ya tabe bantu bali pai one te wetra sa baga kabeke nyo ekoro kumo alternative justice system ego kare kabona abantu nende bakwegera kuna bakwande kosi bakwenda alike baka kabali bono begera kyara bono bikuga buneke ekemira kire maite bindo biro tachali mediation tona chibuneke mira lakini buneke mira ali maite na yaya mu no monene no mugango ya gututu lakini ya mediation bache kuigwana batenga tikatewana tikati twesomo lakini ali kenyora bantatenga no ekemira gitonge koletiki bono bina bindembire bikure deep rooted esekemira bikoirwa as alternative justice system ne bindembire biwoza mediation bono igono roche bune koti egende gasene gukora igasene gupanwa chinjira chinyinge cyo gupunguza ibina biwoche koti okay lakini gasiyaro atirikoera ndwata bachike sinjira stache mbugo bogaya kasi ya lawyer njanya koera njanya okay Madam Lista pengine nabako tatavinga for you to be a good mediator qualities kichiri obweneta gutwara. Number 1 active listening. If you are not an active listener maybe go goita na ande kero gotagerera umuntu active yani paka keria tarakwana you are able to see Number kabiri umuntu ori patient maite chipati chinchika bakata bangango tigana banegenteke lakini ndikwana kugendera kuba umoya bagambira namba isatu umuntu ori very confidential ngito ucho kubugulia kesi cyabandaba uchitangaze maite ntwa nyarebe maite ogende bakana maite kesi kintu atuke kambali bono mediation muna tuwakolera mesa no to tigara tuwakorande kintuali kalisa kaliriyo kaliko ande koti na riyo na ande na evidence eria muntu nakwana bo maina bwa ya no riyo kwana bangire koigwana na oyo tawo chikubori atenga kera tuwale mediation uyo nakwane tega kuchingo ko teriko igwa evidence retere written tororege go se witness so confidentiality is very key so you umuntu confidential kuma itenga bono ura approachable but the mediation ndagetiwa wayereri umuntu na ndo understanding information or well versed with information bono mate yagerire sometimes ngado tuwasa mama chiko twana kugira kigento kwenda na succession na kiabana amangana yabana na bono amangana yabana wikumanye areas ukava chance so we cover well versed with information so but above all kumanyete amangana usiano no ndingaro rabeke mediation yo dai patient akaambia kama mwana tanga wona kuchinga neka bako kwa kesi mimi ndako liwara conman ayo ndimo kia bono tana kumanya mediation bono mata yoga jikuna bako tigera but bono tagetabe patient na indobe sharp also even done said na indobe ready to listen to them na endo articulate issues na chigo mediation mate story go chali nenda but out of story yenene issues kwa okay ekero kokora mediation Dr. Lista are you allowed kurwa views chiago maybe kwa batevinga motakore tigente kiga consequences enchire cheche no information yani eko kuna alternatives sinjiro best alternatives the worst alternatives to that negotiated agreement but ma igenteke normally kegende koti ikire like kogenda buchia abutali ko batari tali ko babasore o maino ko batari bono ayengo itoto muntu uyu na ende bono kiareka evidence bono buna maira sumabire
Kero ke kuchiko ganda kuchia ye kuru kwa salt. Use kuru kuma whatever it is. So nko ero mundu facts. Abako batena enda boko nko ni to meditation no de ubiye kwa meditation no. Ubiye bwe quote ne yo so ubiye bwe quote ne. Abantu ba understand before mutarachaka kotegerera. So nko raso in fact the first session even for 1 hour no go so mani na abantu abanga meditation ninki obo bono mwabire tayari mwe tutakora meditation eto abire. Okay. Lakini watanga ndora igubuya katike baboli bakamuikira nenga bono ba understand. Ekero muntu ndago chana bombo chumu bukaya ni boli maito mchifu na nkorete boga. Kama yetinga boli bo mchifu no bonga. Eliye ko kwa arbitration. Ne meditation. Arbitration ma ite muntu ri okugambira rero bona cheki. Yeah. But in mediation chipate chiko igwana. Muntu ri kona chakina. Okay. Yes. So we usually inform them asoroje when unabonga mdemene succession igende ko matera mdeke succession yeye agende wike koti okaba mutara igwana noyo andi nabe gutemena so kwaba genda mo igwana noyo so kwaba ile information. Yes. Okay, mbiyamona sana ndochinga ebiro byetu byatunyoreke gimana rimetinga noganire guikarana na gali aseke gambero nabukuru busemi bwabo muri gucyaso mwanji umurigereria mboro biyo bukubwatkana namangana yoko gayana asoko gayana. This is the way to go. Asere yaro igose kurigereria abantu abange conflicts is everywhere. Maita na boto conflicts ya yebwe komanyene. Kendo nyo gosu no yamanyana bugane twe ya iwe gayane. Gose family, gose na abantu workmates, gose na se neighbors. Conflicts ro chichiro they are here to stay so long as tora abantu bibe babanya bibeneze yebibe. Bono ekoti nero. Na kero muntu akomnyoke ekoti. Lakini ubugaya ni bwachire gochiko hizen. Amanga balki. Okay. Otraenda rendo ndo takagende koti bunora mera kinende tokota na mediation. Ego ya mediation yego gotiga mungu wana ine no muntu oli mwago saini. Ene mediation yere bugango na ende ere chipa. Ono no ine ban private mediation bakaya ndero ba train ba ichoye. Okay. Ne ban kota next mediation no bara ali koti. Tiga abantu toteme ase chikanisa mediation nega neiri. Ase binyoro mediation nega neiri. In fact storage free as a matter of fact. Every institution which is kranyo mugaya. Ego na matanga karaire na ibunde ga institution hizo zanga tutagete mediator. Ere resident mediator. Enga buna nyagitari doctor nero epeto. Yeah. Aiga na are ere medium na bondu tebekere gal singo son. Engo chago ikerere eskuru eku employ a mediator ego na go resolve issues chichire among staffs. Okay. A neutral person. Bono njomba nyete kingo mediate case ya staff mates because of conflict of interest. Yeah. But bono another can come. Bono bako nyaranye mbako lika they will be hiring. Chuma na ende tiga na institutions chimpress mediation. Koro chita issues chire gana na ngeringa ki mediator ni njo manje parties ye mkwes kuna wata parties anjango na bara suggested mwanje nagaya nego bakore gentekia abantu barabasani kuri wana bako babuya you progress well. Okay. So the way to go is mediation. And the mediation is here to in fact what is happening no kuna kuyigala imonobone. And I think yende ya achire ku alternative justice system. Elibone ko yanda bakebinyoro ime. Bono kyoro chekoti tete bakora ekoti yeta gete ko kwa abantu opportunity bara tema ko kaya na mangana abo kibiao before ba chekoti. Egero wa matebo. Mate kotero. Mwacha ataumia ngina na benefit. Eliero moro kwa kalimoiga. Ogwa gosogwa. But in mediation to balance. Ora na na ikira. Okay. Mediation is the way to go. I'm encouraging abantu bariskali abategeri. Kukunyara kusoma mediation. Soma nayo konye na indi also to soma maybe not even for this work but it also helps you to handle your issues. Yeah, sure. You can solve na wako yandase kwa your issue kwa your no na kunyara kwa situation. And you can also do it for money. Ngoto tagezi chibese. Kopi ya nani by the way, kopi ya nani is late. Yeah. Na tokonye the 207 post election violence. Yeah, sure. That was a mediator. Mediation, yeah. That was a mediator. Elimuanga mangana bega we call mediators. Yeah. A mediator no rote mnandega. Na bonko genda nganga yana chinsa ibere. Okay.
skill intagete ya mediation chinse ibere chikorwa nanchi gaya ora naboko gendoga so babo Kalonzo they are mediators. Yeah, sure. So there is the president of Tanzania anaitwa nani Kikwete ama nani and the former I think he came the former okay anaacha Kenya akacha kukaya na some issues mediation naonye internationally it is Nero, approved, accepted. So it is everywhere. Bueno, didn't here to stay. Okay, Robert Makora abulenga is it atafi ngate ntoba to kuiranelya nelikonyara taraso asomorobe. Mediation. Yes, it's paid for. Okay. Yeah, it's paid for. Moko iwana, kwenye ya koti ne the standard figures chaye, but yende go iwana mori. Okay. Na boma yatoko na geriko kwa nechiri wibere. Tani chena tanga let me help. Na boma ngeni kwa na 20,000. Abe kesi kwa cha institution ya achire ne ya achire 100,000 yakoma. Depending buna tuwali gereria potential. Mundu lano utabuga ati ora kwa. Yeah, sure. So tuna hata sisi at least tunafinya watu sana. Kuna vile unaangalia this one is possible, this one is not possible. Okay, mbia wana sana. Tumaiti Dr. Lista na Roro wena tagutumira maiga bono mambia. Bia mona sana family yane. Na batumira maiga colleagues, mediators ko member to ko na barabu emere mo wherever you are listening from. Okay. Na batumira maiga my workmates, na batumira maiga na kubuga mono Deputy Registrar to ya Kisii Local, Deputy Registrar ito to Chageti or Kakamega, Akol Kudolkas, Honorable Mwanza Akol Kisii. Bravo for the good work they are doing. They have mentored us. Dr. Onyego John Tikumweba, he is my mentor. He is my mentor in this, and I'm proud of him. I appreciate his work. Okay. Even our students, they do trained in the last 2-3 weeks. Bravo for them. And we are ready to mentor them. And all mediators. But they get in the badaye. Amaigana baikere. Thank you. Snaya week. Janondo naro. Mbiamana sana Dr. Lisa. Asoko ira chinga kichiago chiabere nimete you are a busy woman. Lakini kwa ira chinga kichiago asinge nchigo chabasomia omwanjia omurigereria. Mbiamana sana omwanjia omurigereria. Na kwa beri ko gotobwatia kurwe mambiare ngengia goikira bono igato aberi to goikira omoelio ubwo kumurikira omoroberio ubwiri tuko rerero. Mbiamana sana se job maangi yo bakagotwali bagaria bene rio gusanga no mugene bwiri tuko rerero nabo gasense media Abigail Nyanchama yo ene kibona chibicha neliogi ryabere riko goikira asole asinchire ya bene ritari ane Kerubo Frida karibu tena sana Castile. Thank you. Thank you, Frida. Thank you. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ayumure nigiata kurwaro gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chobusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza, Angena Market Plaza, Oro Sagironde, Nigo